saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ wa matukũ 4 mweinĩ wa 4 mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twakomba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũsumbĩ William Ruto kũkathĩĩa mũnini wake Kithure Kindiki nthĩnĩ wa ndambũka yake kauntinĩ ya Tharaka Nithi na Embu. Aandĩki ma mĩvĩa 12 ĩũlũ wa 14 ala manolootilwe kũthũimwa nĩ mbunge. Ene nthĩ ma Kĩkũmbũlyũ kaunti ya Makueni kũtĩsya kũkuthũa nzou ila syĩthĩĩtwe iimanyamasya. Na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwathana kũkwatĩanĩa na nzama ya kũvangĩthya mawonany'o ma ũĩmi kwaĩlya mawonany'o ala mokĩte Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915. Mũsumbĩ William Ruto kwa mũthenya wa kana nĩwaendeesya ndambũka yake kĩsionĩ kya Mount Kenya, na vala watambũka kauntinĩ ya Tharaka Nithi na Embu kũvingũa na kwambĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Aineena, Mũsumbĩ Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya mũũngamo wa mũũngamĩi wa maũndũ ma budget, Margaret Nyakang'o, wa kana silikalĩ sya kaunti iyaĩlĩte kũnengane bursary sya kũkwata mbau kĩsomo. Aiweta kana silikalĩ ithi nĩsyaĩlĩte kũtetheesya silikalĩ nene kwaĩlya kĩsomo. Vala ĩngĩ wakathĩĩa mũnini wake Kithure Kindiki, aimũweta ta wĩ ndaĩa na vitii ya kĩ-ũthũkũmi. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ndambũkanĩ syake mũthenya wa kana ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie ta wĩkĩĩte vitii kũĩkĩĩthya kĩsomo kũu amanyĩw'a nĩkĩkĩwa maananĩ ta nzĩa ĩmwe ya ũkwata mbau kĩsomo ũndũ ũmwe na kũtetheesya kwaũa mũkuo kwĩ asyai kwa kũmanenga amanyĩw'a bursaries. Somo ni kazi ya national government, lakini national government haiwezi kufanya kazi hiyo peke yake. Tunataka tuunganishe national government na county government katika mambo yetu ya elimu. Na ndio mimi nimesema waziri wetu, waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo, wakubaliane tutengeneze ile concurrence inahitajika, ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties bursary waendelee kulipiwa, kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county. Watoto wa Kenya ni watoto wa Kenya wote. Tumekubaliana jameni? Si tunataka watoto wetu wasome? Na tunataka wapatiwe bursary? Hasa wale wa jamii ya chini kidogo. Tusaidie kila mtu. Ndio kila mtu apate, kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Sasa wewe Ses na wenzako magavana, mketi chini next week, tukubaliane ndio muendelee kupatiana bursary, watoto wetu wa Kenya wasome. Ĩngĩ Mũsumbĩ nũthingilĩlye kana we nũkũendeea na kwĩka mĩradi kĩvathũkany'o ya ũkwatany'a mĩsyĩ na mwaki wa sitima, kwaka masoko, kũseũvya malelũ ũndũ ũmwe na mĩradi ĩngĩ vaa Kenya. Kenya mzima tumesema tunaweka mpango wa kujenga masoko, na ndio sababu nyinyi watu wa hapa Mara, watu wa Chogoria, hii soko hapa tunawajengea na milioni 112. Kila mjumbe na MCA watatusaidia kutambua kijiji gani haina stima, sehemu gani haina stima, ndio tupeleke stima huko, tuongeze mwangaza, tupunguze giza, shetani atoroke. Watu wa Tharaka Nithi, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuongeze stima, giza ipotee, na shetani afanye nini? Mũnini wake Kithure Kindiki nake awetetwe kũkwata mbau Mũsumbĩ na ũkenda kũendeea kũthũkũma ene nthĩ ũkwatany'a Kenya katĩ wa mĩtalatala ĩngĩ. Kimani Ichung'wah nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ, ũla ũkũweta kana Akenya maĩle ũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto na ũkenda kũsumbĩka vandũ va ĩlungu ya myaka 10. Ama mnafikiri kazi yangu nyingine ni gani? Si ni kusaidia rais? Kusukuma barabara zetu? Kusukuma maji na stima. Kuna kazi ingine ya deputy president? Si ni mtu ya mkono ya rais? Na si ni kazi kubwa sana hiyo ya kusaidia rais? Si is a big job? Kwa hivyo wale wanatuambia ati sisi, ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi, kuleta uhasama, wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Huyu Kithure Kindiki, naibu wako, ni mtu mpole, ni mtu mchapakazi. Hana kiburi, hana ukabila, hana uchochezi, ni mtu wa kuchapa job. Na atapiga kazi na wewe mpaka Kenya ilainike. Tuache siasa ya migawanyiko, tuache siasa ya ukabila, tuangalie siasa ambayo itaboresha maisha ya mwananchi wa kawaida. Andũ a Chogoria mauga tũthiĩ ũguo? Tũthiĩ ũguo? Mũndũ nĩ William Ruto. Kumi yake. Tũcoke tũthiĩ gwĩ Kithure. Kũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Aandĩki ma mĩvĩa 12 ĩũlũ wa onthe 14 ala malolotilwe oyu mĩtũkĩ nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũtongoesya ngava sya mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩmathũimwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ nzama kĩvathũkany'o sya mbunge nene. Katĩ wa ala mavika mbee wa mbunge kwĩtetea ĩũlũ wa ũtonyekanu woo kũtw'ĩka aandĩki eũ nĩ vamwe na Fikirini Jacobs, ũla nĩ wa ũkava wa amũika, Doctor Ouma Olunga, ũkava wa ũiiti, na Stephen Isaboke, mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na ICT, katĩ wa angĩ. Benjamin Mwaka ena livoti ĩĩ. The vulnerable, for example, the disabled. Wĩ mũthenya mũnene kwa ma PS eũ olote kũtetea ũtonyi vamwe na ũtũĩka woo mbee wa ayumbe kũkonya myanya ĩĩ ya silikalĩ ĩla mananengiwe nĩ President William Ruto kũlika silikalĩ nene ta aandĩki atĩnĩka syumwa ilĩ mbĩtu. Fikirini Jacobs avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Social Protection kũtetea ũnyuvi wake ta PS wa amũika. Nĩwaweta silikalĩ ĩĩ yĩna mwanya mũnene wa kũkwatĩanĩa na kũtũngĩĩa ngwatanĩo yake na amũika ũthũkũminĩ na ũtongoinĩ wa nthĩ. Eweta yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene kwa amũika ĩtina wa mũvĩa ũũ kũkwata mũtongoi wa myaka ĩĩ ya youth kũtongoesya. The young people of this country are happy, and I think this is open for everyone in this country to see. And I believe we are going to given an opportunity, and I wish to fervently ask you, Honorable Chair, and the honorable members, to pray for me that I go through, so that given an opportunity, we could come back and begin the partnership with you before we consider the multinationals, the other state departments and other places, on bringing the youth agenda to a reality in this country. Kwa hiyo mimi nakuomba kama mama yako, and you know I'm very proud of you. Ukifanya kazi ya vijana, hakikisha pia wale ambao wametengwa unawaleta karibu, ndo tuwabadilishe, wao watakuwa vijana wazuri. If this committee find you fit and the National Assembly as well, you have a lot on your plate. But from what we have heard you speaking today, Fikirini, even me, I was not fikiriaring like that. So from what we have seen today, we have seen a very dedicated man who, given this opportunity, can transform the youth sector. Doctor Ouma Oluga nake avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũiiti ta PS mwolote mũvĩanĩ mũnini wa ũiiti. Nĩwathana kũkitĩa mwĩano wa ũiiti wĩna wĩthĩanu na wĩananu kwa kĩla mwene nthĩ wa UHC, vamwe na mũvango wa silikalĩ wa ũiiti wa SHA. Aiweta ũiiti nĩ kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa maendeeo ma nthĩ, silikalĩnĩ nene na ila sya mĩtiũko. And I think it is very important to strengthen dialogue, and I will strengthen dialogue. I will never, ever run away from dialogue. And I have the capacity and the ability to sit on the table and negotiate. And that negotiation is based on truth and is based on the availability of what we have. Stephen Isaboke, na ũla ũlotetwe ta PS mweũ mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na ICT, ena ĩvinda yũmũ mbee wa nzama ĩĩ kũtetea mĩtuo na ũthũkũmi wake wa tene sektanĩ kĩvathũkany'o. Vala nzama ya mbunge ya mĩkũmũkanĩlye na ICT yamwenda ethĩwa ndũkũvĩtũkĩthw'a ethĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya silikalĩ kwaĩlya mĩkũmũkanĩlye yake kwa mwene nthĩ mĩvangonĩ ya vata ya silikalĩ ya kĩmaendeeo. It is for us as a committee to satisfy ourselves from his presentation that he is fit to hold office in the office that we are interviewing him for, and reminding ourselves also that that office requires for him to conduct many other functions beyond just the technical understanding and know-how. There's a space for leadership, a space for administration, a space for all these other policy and so on. Ĩseso yĩĩ ĩkathelwa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte, vala ma PS elĩ olote makethĩwa ma mũthya kũthũimwa nĩ mbunge. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩwanengwa kyumwa kĩmwe kũvetanga nzou ila kwa myei kauta syĩthĩĩtwe inyamaasya ene nthĩ wodinĩ sya Kĩkũmbũlyũ North na Kĩkũmbũlyũ South, na vala ene nthĩ ma isio isu matĩsya kwosa matambya ma kũvetanga mo ene. Maineenea kĩkalonĩ kya wanda sokonĩ wa Kĩsayanĩ Kĩbwezi, kaũntĩ ya Makueni, kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ Deputy County Commissioner wa Kibwezi, Paul Kahoya, na maovisa ma mũvea wa KWS, ene nthĩ aa nĩmavithũa ũthatu woo kumanwa na wasyo ũla makwatĩte kwĩsĩla kwĩ mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno nzou, vala maelesya maovisa ma mũvea ũsu wa KWS ta methĩĩtwe me na ũng'endu wa kũmavetangĩa nyamũ isu kĩla ĩvinda makũnĩwa simũ. Ken Mũlinge nũkũelesya. Ene nthĩ ala me na ũthatu mwingĩ maineena nĩmatalany'a wasyo ũla malikĩte kuma nzou ila syalikile mawĩkalonĩ moo mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu. Vaa maiteta malasimĩkĩte kũmantha nzĩa syoo sya ũvukusa nzou isu iikaendee kũete wasyo kumana na maovisa ma KWS ala methĩawa kĩsionĩ kĩĩ, kwĩtha matalũnganaa na nzou ii kĩla ĩvinda makũnĩwa simũ. Wazee wetu wa Walani ndio huko njiani, pi, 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 na kupiga mapadi na vitu. Vijana wetu wa Walani, boda boda, wote wanashinda kichakani, wanafukuza ndovu. Jana tulikuwa hapa, tukaambiwa kuna ndege zimekuja pale. Zilijaribu kufukuza, na huyo mzee, mzee ndiye hapa nimemuona hapa. Zikaenda na waya yake yote. Juu jana wakati zilifukuzwa na hizo nini, hizo helicopter, hazikupanga line vile zinafuatana. So zilienda kama 10 meters, 10 meters, zikaenda na waya yote. Angalia sasa ile umasikini tumepata. Nzikayo sya ene nthĩ aa kũinga nzou ii kũthi vaasa syĩthĩĩtwe ikima ũkũta kumana na kĩtheka kya mbee wa eka 11,000 kya University of Nairobi, vala syĩthĩĩtwe iivitha na kwĩkĩa mawĩkalo. Vaa ũngĩ maitũla mũtĩ mũvea wa KWS ũla wĩthĩĩtwe ũyendekethya nzou ii kũendeea kwĩkala vau maiweta kĩu ti kĩtheka kya nyamũ sya kĩthekanĩ. Hebu nikuulize, askari anakuja hapa anakunywa na akiulizwa anasema tumeuza kichaka ya university. Pointi ya pili, wanasimama wanasema tutazoea kuishi na ndovu. Namba ya tatu wanasema huyu ndovu anataka damu, akiua mtu ndio atatulia. Hao ni watu tunafaa kukaa nao? Eh? Wanakuja wanakunywa hapa, wanatusi wananchi na wanakuambia tutazoea kukaa kuishi na nchi. Ukweli wananchi, hakuna mtu anaweza watoa mashambani yenu. Mwikakengwe. Nĩmwĩthukĩĩsye? Vai mũndũ mũthamya va. Na sababu hii sio national park na sio reserve, ndovu ndio wataenda. Nĩmwĩthukĩĩsye? Ndovu zimesababisha uhaba wa chakula, hasara nyingi, miti, hata kwa barabara, wakati unalipwa mti unalipwa pesa nyingi sana, lakini watu hao ambao wamepanda mango trees na nini, zimeharibiwa, matangi ya maji yameraruliwa, nyumba zimebomolewa. Sasa kweli, vile kijana wa youth alisema, huyu mama lazima tumchangie pesa. Kweli. Ene nthĩ ayu me mwamba na MCA woo Jackson Mbalu maiweta mbee wa vu mayĩũmĩĩsya, maiweta nĩmekwosa matambya mokonĩ moo kwĩsiana na mavithũkĩa ma nzou ii ethĩwa mũvea wa KWS ndũivetanga nthĩnĩ wa ilungu ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte. Lakini moka mavĩndũa andũ ala makĩte police methĩa nũũ mũkũũ wa nzou, na nĩmekĩtwe ũmoa. Walika wa kĩthekanĩ kwoo ĩ, nĩmokũaa. Na imetie nzou syake. Si ndio? Wameleta ndovu kwetu, walisema kwa tuende. Sasa ndovu wanafanya nini hapa kwetu? Kama watoi, tunawamaliza. Mwelekee mwembe, na akende, akianga mwana syavi. Aiye, no mbele inga kuika hizo dikani. Ndovu warudishwe kwao. Hatuwataki hapa. Na Wakamba wanajulikana sana. Mimi ni Mkamba original. Na my grandfather is another original Kamba. Alikuwa anatoka hapa mpaka Mombasa. Na anajua mambo ya ndovu. Kwa hivyo, tuondoleeni hao ndovu, tusije tukawaondoa. Muondoe kabla hatujawaondoa. Mũtongoi TV kuma Kĩsayanĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũĩmi yĩ ngwatanĩo na nzama ĩla yĩũngamĩe mawonany'o ma ũĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana na kũĩkĩĩthya kana aĩmi ala makavika mawonany'onĩ ma ũĩmi mwakanĩ ũũ nĩmakwata maũtũĩka ma matukũ aa na nzĩa nzaũ sya ũĩmi. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũĩmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, na mwene kĩvĩla wa mawonany'o aa, Lawrence Matolo, maineena ĩvindanĩ yĩla makomana na ene ianda kĩvathũkany'o kũneenea mawonany'o ala mokĩte ma ũĩmi. Daniel Mwongela ena livoti. Minista mũveanĩ wa ũĩmi vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Catherine Mũtanu, ndaneenea vaa kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Machakos Showground, nĩwaelesya kana ta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũĩmi, nĩmaendee na ũkwatĩanĩa na nzama ĩla yĩũngamĩe mawonany'o aa kũĩkĩĩthya kana nĩmeyũmbanĩa ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda aĩmi ma kuma ĩlembeta ya Ũkamba ala makatambũka mawonany'onĩ aa matonye kũtetheka. I want to say that from the county government, the Department of Agriculture, we are ready. We have prepared our grounds. We are working very well with the committee of the ASK because we want to assure that all the exhibitors who turn up will have peace, they'll have a place to be able to exhibit their goods. And we shall also be exhibiting as a county, as a department, and also Her Excellency the Governor Wavinya Ndeti of Machakos has already also expressed interest to exhibit as the farmer number one. Yeah, we are asking farmers that they turn up in large numbers, because even if you are not exhibiting, it is always important that you attend. It is where you meet the companies that are selling the fertilizers, the livestock farmers and everybody. You come and you exchange ideas. You come and you learn on how you are supposed to improve your farm, how you are supposed to improve your livestock. You meet the vet doctors. It's a learning ground. So kindly farmers, even the school children who will be attending, they also come, because back in school they also have clubs that are attending to agricultural products. So please come and learn, not just to see. However much, we also have a play park for the children, but come learn even as the children play, and also as the companies come in, you get new products in the market. Some of them have already been sampled, and you'll be able to meet the manufacturers, the producers, and also ask questions, and you'll get answers to the same. Nake Lawrence Matolo, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, nĩwaelesya kana nĩmaminĩte ũvikĩa atandĩthya mbee wa 70, aendee na ũkũlya atandĩthya angĩ maendee na kwĩyumĩlya mawonany'onĩ ma mwakanĩ ũũ. Twĩkwatasya kwĩthwa na atandĩthya 150 mwaka ũũ. Na actually nĩyo yĩthĩĩtwe yĩ target itũ kana yĩ mwolooto witũ matukũ maingĩ mathelu. Myaka ĩlĩ ĩtatũ. Na yu kũka ũvika vu nĩtũvikĩte karibu 70. Lakini nĩtũtũmĩte mavalũa maingĩ, maingĩ, maingĩ nza. Lakini nĩtwĩthĩĩtwe tũineena namo wĩthĩe maĩ na vinya atandĩthya ala anini ĩla kweethwa show. Lakini yu kĩla ngũlya atandĩthya ala anini, vandũ va kũka kwĩkala vaya nza kana kweteela kũthũkũmĩa wĩoo, moke tene, mose badge, etha nĩ ya 3,000 kana 2,000. Na badge ĩsu nĩkũmetĩkĩlya kũlika show syonthe ila itiele. Yu vatiele show 14, na twĩsyoka ĩngĩ show kwambĩĩa June. Nĩtũtembeete kwa kaunti sya Ũkamba syĩ itatũ. Nĩnaĩ Makueni, nĩnaĩ Kitui, na vaa Masakũ, o ĩla mwĩsĩ kana Governor, Her Excellency, nĩwe patron witũ. Asu nĩmatũkwete kw'oko, nũndũ nĩmeũtũtetheesya kwĩka sensitization kana kũtangaasa show. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Showground, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela, na ĩndĩ nũseo ĩla kwĩna mawonany'o ma ũĩmi ũkaumĩla nĩ kana ũkasoma nzĩa nzaũ sya ũĩmi na ila itonya kũkitana kana kũmanya ũndũ ũtonya ĩkalany'a na mawalyũku ma nzeve na ũiendeea kũketha. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ve na vata wa aĩmi kũvanda malĩu ala mekaa nesa kwa mbua nini ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kua na ĩkũetwa ta ĩkwĩthĩwa ĩkua kwa kĩwango kĩnini. Ũu waweneenwa nĩ Stephen Kĩteme, mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi kuma ngwatanĩonĩ ya NCCK, kavindanĩ kala manyaĩĩkya ũtethyo wa mbeũ ya malĩu ma tene ma Mũkamba kwĩ aĩmi 500 wodinĩ ya Athi, Kĩtui kya Ĩtheo, vala waweta malĩu asu ma tene nĩmeũtetheesya vanene aĩmi kũketha kwa mbua nini. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Aĩmi kuma wodinĩ ya Athi kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩtui kya Ĩtheo nĩmatetheka na mbeũ sya malĩu ma tene mevo maanga kũvanda ĩvindanĩ ya mbua kuma kwĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya ngwatanĩo ya makanisa va nthĩ ya Kenya, NCCK, kũmatetheesya kũkitana na nzaa na ũkya kĩsionĩ kĩu. Ũĩmi ũno twĩthĩe tũvundĩtwe kwa ĩvinda nĩ shirika ya NCCK, na twĩvundĩtw'e, nĩtũendee na kũvundĩthw'a kũsoma o mũno ũndũ twaĩlĩte kwĩka kwĩendeesya kũ kwitũ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko maitũ, ũndũ tũtonya kwĩkasa ta aĩmi. Mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi Stephen Kĩteme nĩwaweta kana kwa ĩvinda yingĩ methĩĩtwe maivanda malĩu ala matekaa nesa isionĩ isu na kũtumwa aingĩ ma aĩmi mokĩla mana. Ĩweta kana maanga nĩmakũvikĩa na kwĩka nesa na kũtũmĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta lĩu, ndawa kana ilovia mavikĩa na kũthoosya. Kwĩ ĩna itumi nzeo sya kũvandwa kũũ ta nĩyũmĩĩsya ũkame, nĩyũmĩĩsya ũkame na nĩĩkaa nesa kũndũ kwĩna mbua nini ona ya katĩ wa milimita 500 kwa 1000. Mbeũ ĩĩ nĩĩkaa nesa kũla kũvyũ na kũla kũmũ, na nĩĩkaa nesa ona kũla kwĩ ĩtheo, na nĩetae ngetha nzeo ona ya tani 16 kwa eka. Mbeũ ĩno nayo nĩyũmĩĩsyaa ũwau ũla wĩthĩawa ũyananga maanga, na ũmwe nĩ ũla wĩtawa cassava mosaic virus, ũkimwi wa maanga. Na nĩyũmĩĩsyaa mũno nũndũ ndĩkwataa mũno, ona walika nĩ wĩthĩaa maanga maina ũma, na nĩmasyaa na nĩmanenge mũkũlima o kĩndũ kyaĩlĩte, na mawau ta ala angĩ methĩĩtwe mekw'o ta ma kũma kwa maanga. Na nĩw'o ve nzĩa kadhaa sya kũtũmĩa sya kwĩka yĩla ũivanda maanga, ũkethĩa nĩwakwata mbeũ nzeo ĩla ĩte na mawau. Mwalimũ mũnene maũndũnĩ ma ũĩmi ikundinĩ nĩwavikĩa na kũweta mbeũ mamina kĩana kũmĩkwata mena wĩkĩĩku nĩ kũvikĩa na kwĩka nesa ya syanyũ na mbeũ ila ingĩ methĩĩtwe maivanda kuma nayo kwĩthĩa ĩtonya kũũmĩĩsya sua na mĩtutu. Maanga nĩmo tũvanda kũu kwitũ nũndũ wasisya mũthanga witũ nĩ mũnou, nĩ mũseo, nĩwĩkaa nesa. Ĩla tũvandĩte maanga, nĩ lĩu kwa syana sitũ, nũndũ maanga mokaa kwĩka ĩla kwĩ ithano. Nĩ lĩu, vangĩ nĩtũkũka tũkeka ata, yanga nĩ mbesa, wata nĩwakwata mbesa, nĩwatwaa sukulu, nĩwayũkĩlĩlya woi na mbee. Ũkamba witũ tũkĩle kĩsionĩ kitũ kya Kĩlao sub-location twĩthĩe twĩ kyaũ, twĩ mbee. Na NCCK twĩasya nĩ mũvea nũndũ maũndũ ala yũkĩte tũvundĩtye nĩtũmakwete na twona tũendee na kũendeea nesa. Ĩngĩ nĩwenda aĩmi aa kũsea mĩũnda yoo na indo vamwe na mĩtuti no kana mbeũ ii ikavikĩe na kwĩka nesa na maikwata ngetha. Maanga no wavanda nĩ mbesa, nĩ ngarama nene na matonya kũnenge vaita nene. Kwoou nĩ kĩndũ kyaĩlĩte ũkethĩa vandũ vu nĩwaveka ata, nĩwavasiĩĩa. Nũndũ maanga asu matũlangwa, mona maĩwa, mayĩsa ũtw'ĩka maanga, mayĩsa kwĩkĩa maanga nesa nũndũ lĩu umasw'a matũnĩ, matũmaĩwa nĩ indo. Maĩsu ndĩisosovya lĩu. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaathana kwĩka ũkunĩkĩli wa kwĩana kũmanya umo wa ikw'ũ sya awau elĩ sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, na ila ikũetwa ta syumanie na kũvalũka kwa mũtambo wa nzeve ya kũveva oxygen. Ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana nĩmeũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩ kana kũmanya umo wa ikw'ũ ii na ala makonetw'e maivikĩĩa kwoswa matambya ma kĩ-mĩao. Angelina Musee nũkũelesya. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩ kana ĩtina wa kũkwata livoti ya kĩko kĩĩ nũvikĩĩe kũkomana na mĩsyĩ ĩla endwa moo maneetiwe maendee na kũkwata ũiiti, na meetĩkĩla na ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũtwaĩwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana umo wa ikw'ũ ii ũvikĩĩe kũmanyĩka. Immediately nilipoona hili jambo, nimeingia na leo tayari nimekaa na family, nimekaa na watoto wa marehemu wote, nimekaa na ndugu zake marehemu na nimekaa pamoja na mkewe marehemu. Tumeelezeana njia mwafaka ninaoona mimi kuweza kuifanya ni isiwe tunachukua kauli tu na kauli, lakini bora kuweza kufanya utafiti wa kisawasawa. Na serikali ya kaunti hatutokubali ikiwa kuna mfanyakazi yoyote ambaye kwamba needs to be held responsible, mfanyakazi will be held responsible. There are no two ways about it. Nassir nũkũweta kana ethĩwa nĩ athũkũmi makũkwatĩkana na makosa nĩmakũvikĩĩa kwoswa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. According to the report that I have is that there were two people who died in that ward in that day. Does it mean that necessarily ya kuwa wote walikufa kwa sababu ya hiyo? Saa nyingine Kiingereza unasikia kwa ikiwa anatembea kama bata, ana mfano wa bata, pengine ni bata. Lakini yale ambayo kwamba yatakuwa ni bora zaidi ni utafiti ambao kwamba nimeupigia pambaja ya kuwa ni lazima, na nimewaambia family ya kuwa tu support ya kuwa wao wafanye pathologist, na hospitali pia itakuwa na pathologist wake. I think that would be the right way to go about it, not just hearsay alone. Andũ ma mũsyĩ wa Kĩmanzi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala manatiwe nĩ thayũ, nĩmaelesya kana kĩko kĩĩ kĩmakũnie mũno kũmwasya ĩthe woo na ũla ũnaongelawa nzeve ya oxygen sivitalĩnĩ ũũ wa Coast General. Na kwanza nina uchungu sana kwa sababu nilikuwa pamoja na ndugu zangu nikiunguza my father, na nikiwa karibu na yeye nilishangaa kwa sababu alikuwa anatumia hiyo artificial oxygen, na tukiendelea ile oxygen ikakatika. Tumekuwa na mzee hospitali kwa hiyo from last Saturday but one, na mzee alikuwa ako katika hali nzuri sana, na management ya Makadara walikubali kwamba wao ndio wali switch off hiyo oxygen, na hata mimi ninashangaa sana. Okay, to me, I would say this was a kind of a manslaughter. This actually has to be treated as manslaughter 'cause it was done deliberately. O na wĩ o vo, Ngavana Nassir nĩwaelesya kana nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya ũthĩnzi wa mĩĩ ĩsu o vamwe na ũkunĩkĩli wa kwĩana. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kuma Mombasa, vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo. Nditũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Twĩkwendea wikendi ya kwaĩla na kwĩyoo kĩseo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.